Jesus' name. Amen. Mandithathe ithuba ndibulise ootata, ndibulise oomama, ndibulise oobhuti, osisi, isande esikhundleni ihlika wenkosi Yesu. Amen. Amen. Hayi, amen. Amen. Igama lam nguBonke Nkosi Ifane Nkantsu. Ndisiwe ndayamkela inkosi njengomsindisi wempilo yam. Wayinceda uthini impilo yam, usayinceda uthini impilo yam. Ndiyakholelwa ukunceda impilo yam. Ndingabalanga sisemfazweni yale ntsindiso. Ndiqabanga izinto ezifuna usohlukanisa nokholo. Mhlawumbi loo Pawulos athi ndiyigcinile ukholo. Xa ungaqabanga izinto ezohlukanisa nokholo lwakhe. Ngixole udizarha ndifumane eBhayibhileni ndibona uBrothe uthatha iBhayibhile ndifana eqolo ndisaba ukuzathini ayezabona ndaze ndibane eBhayibhile andiyazi ndibudizarha ndidibane neBhayibhile yam eqongeni sangana yenzeka le nto yenzekayo and ndiyagqibisa uhlala xa koBrothe ndizawakho. Hayi, haleluya. Hayi, haleluya. Ndiyacela singathenga ixesha. Pray that. Ndiyacela singathenga ixesha. Exodus 19, verse 17, 18, and 19. Okokuqalile ingozi zabantu abatsho uThixo uhleli kule ndaba yentaba. Uhleli indaba yentaba. Athetha okokuqala uThixo wasifela wathi we must stand and not everyone stands on the mountain. Hayi umuntu uyakwazi ukuma enkabeni. And then kwezinye izinto ziyasilungiselela ukuze sikwazi ukumelana nentaba. Our scars are equipping us to stand on the mountain. Sabuyiswa umva ke ngoku kuthiwa imani into abathandekayo. Awunyuki njena njani na endabeni. Hayi, haleluya. Amen. Ngoba kaloku intaba ingaba ibe ubungozi empilweni yakho uba ubesele wanyuka. Khona izinto kufuneka uzilungisile kuwe ngoba ziyakhulu iibhatata kukhona umhlaba ugcwele. Kuyanyanzeleka ke ngoku kasinyukayo siqale silungise kwezithile ubugcwele, silungise uxolo, ubugcwele noxolo, ubugcwele noxolo. Siyasebenzisana izinto. Kwathani ngoku masiqiniseke indlela yonyuka, singangxami ukunyuka ngoba singabuya silimale. Waphinda omnye wesithathu ngoku wathi noma nomthandazo bathandekayo, it's a must. Yanyanzeleka sithandaze. Bendingekho kodwa lo wesithathu. Kodwa sekulele izinto ze-minutes nezisifunkotayo. Kodwa wahlala umthandazo, intshumayelo waqala wagqibela uhleli kwamandla umthandazo. Wathi asikwazi ukwenza nto singathandazi. Into zethathalaza zikude kuthi uba asikwazi ukumastarisha igumbi lomthandazo. Zonke izinto zidibene nentaba. Yayibona intsimi ekhoyo. Ndiyacela ke ofumeneyo ndingamoshi into uThixo ayenzayo apha. Exodus 19, verse 17, 18, and 19. Exodus 19. 19 verse 18. Yes. uMoses wabakhupha abantu emfuleni bayakumkhawulela uThixo bema emazantsi entaba. Intaba yeSinayi yaba ngumsi yonke iphela kuba uYehova wehla phezu kwayo esemlilweni. Umsi wayo wenyuka njengomsi weziko lemfutho, yanikima kunene yonke intaba. Kwabakho isandi sesigodlo esaya sisomelela kakhulu. Wathetha uMoses uThixo wamphendula ngesandi. Verse 17. uMoses wabakhupha abantu eminqabeni bayakumkhawulela uThixo. Wakhawulelwa uThixo. Uqhubeke.
enamazantsi kwentaba. Intaba yeSinayi yaba ngumsi yonke iphela. Kuba uYehova wehla phezu kwayo esemlilweni. UYehova wayephezu kwentaba esemlilweni. uYehova wafumaneka entabeni. Umsi wayo wenyuka njengomsi weziko lemfutho. Yanyikima kunene yonke intaba. Intaba yashukuma. Ngoba uYehova wayekhona entabeni. Ayekhona kuba khona kwezibonakalayo kwawukhona. Kwaba khona isandi sesigodo esayasisomelela kakhulu. Wathetha uMoses uThixo wamphendula ngesandi. Wehla ke uYehova phezu kwentaba yeSinayi, enqotsheni yentaba. uYehova wambizela uMoses enqotsheni yentaba leyo. Wenyuka ke uMoses. Wathi uYehova kuMoses, yihla ubaqondolondisa abantu beze bathokozele kuYehova. Amen. Uba ufuna uThixo uphatha njani ujonga uphatha njani uSirayeli. Ungajongi kude kodwa jonga impatho yakhe ngakuSirayeli. Umazi ke ngoba uThixo umphatha njani umuntu. uSirayeli wayeke wathethwa nguFaro. Wathithwa nguMoses uSirayeli evela kuThixo. Wathi uThixo ngoMoses abanomyalezo yedwa nje nangoSirayeli. Wathi Isirayeli uThixo uyahlangula. Yalezo yi-1 othi uThixo uyahlangula. Baphuma bangena enhlangano apho bakhoyo. Moses onke uyaphinda uyabuya. Uthi uThixo uyagcinela. Umyalezo kaFaro uthi uyahlangula uThixo. Xa besephumile uFaro uyadibana nabehlangu wathi ke ngoku apha ehlangu wathi uThixo uyagcina wakhe. Ukuba ufuna ukubona indawo kuyo jonge umyalezo eshikelwayo phezu kwempilo yakho. Ibandla awubonika awudingi usikala kakhulu jonge nje intshumayelo ephumayo phaa. Iyaxela ukuba sikweyiphi indawo. Haleluya. And kubalulekile ushayele umyalezo wendawo obandla kuyo. Uthi ke ngoku bephansi koFaro athi uyahlangula bona nje. Uyahlangula uSomandla. Uyahlanguleke umuntu. Uyamhlangula umuntu. Amhlangule athi uThixo Moses ndiyoqinisa inhliziyo kaFaro. Ngoba ndifuna uba hlangula ihlanze isitheqi esivalile. Andifuna abanike kodwa ndifuna uba xutha inhliziyo yakhe iqinile. Ndifuna uba hlutha ihlanze esivalile kwabo. Hayi bona nje asinda uThixo singene kwi-rehab usihlale singamaklinga wasihlanda usathanethekile kwimpilo zethu.
Usitande sinabantu, asitanda sinabantu. Akalindanga yayinekuyo kodwa usithwile mhlaza singafana uqhelele. Usithwile. Sasathwile asasina nje sinawo. Athi ngale sithi thu uFaro eyibona lento athi manje sibonisane Moses. Ake sibonisane. Ndiyobakhulula abantu babo. Ndiyobakhulula kodwa manje babone babanga kude kubo. Ndibakhulule kodwa makabe kude babone. Kanti badinga bafumane kodwa bakhulula. Bakhulule kodwa bakude uFaro. Bahlangule kodwa uFaro sababona. Iwari yami ilathi bakhona abablebreve. Bakhulule kodwa uFaro akho kude. Bahlangule kodwa uFaro sabonakala. Basusiwe kodwa uFaro bayibathini abakhulana. Soze ke injamaa abaningi uFaro esefuthi. Soze tata. Soze. Amuqinile uFaro esefuthi. Ngokuthi kasomuntu uFaro thathi duye. Into yokaqini icela uba abakaphuphuki igama. Asifuyiswa zijayo ezinamandla. Sifuyiswa ngabantu abathike wangeda kodwa ukuhlukanisa nesona. UFaro wathi sabakhula kodwa ngiyacela mandibabone bakhululiwe kodwa mandibabone bo. Basindisiwe kodwa bathanda bafuna mandibafumana bafuna. Bancedile kodwa abangabikho kude kubo. Andikwazi batreka xa bathika. Thixo ncede mancede ngethamna. Ndifuyisa ukuhlukana nesono. Lonke ninemihoyanga kodwa ukuhlukana nesono. Ube nguThixo nakwi-inbox zam. Ungekho bazali wami iinkosi zam indedwa. Uthixo ubonakala. Ungekho mzali weyi-one kodwa ubonakala sona. Ungekho ndiphithikile uFaro. uFaro wathi mabakhulule kodwa mandibabone. Kodwa uThixo wenze imeko. Baphucuka uFaro. Bahamba noThixo bawela ulwandle. Babona uSomandla. Bambona uNkulunkulu. Bafike eNhlaba. Balapha eNhlaba. Iyalibhithi bangena ukuba mnatho yahlangula basixelelwa xa seluhlangulwe. Ukuba-ke ubuye kulanje. Uthi izani nje nothula umthwala basicele ngejoko yakho ngesiyobathi. Bafike eNhlaba. Engathi usindisile. Ungathi mhlawumbe usindisile. Ingekafiki indaba. Indaba yoveza ukuba usindisiwe okanye usindiswayo. Indaba yoveza ukuba uncedakele okanye uncedekelanga. Umnandi ukuthi uThixokazi kayigcwele ifriji kumnandi. Umnandi ukhonza kayigcwele ifriji. Umnandi ukhonza kayigcwele ifriji. Kuzafika ixesha ugule ungabikho nomnye umzalwane okuvelelayo. Lokuliyeza lizafika ixesha ubhubha abazali. Ungabikho nomnye umzalwane ofike emngcwabeni. Ungabikho nomnye umzalwane ofike emthandazweni. Ifika indaba. Bathi xa bethethayo ukufika kwendaba. Basindiwe uFaro ubhubhile uswelekile. Bathi bengekho namangcwaba. Apho suka khona. Eyiphutha bengekho amangcwaba. uFaro akekho. Kodwa indaba yaveza
nesifo ekubo. Nangona bephumile iphutha, kodwa iphutha iphumanga kubo. Ufana kekho udlulile emhlabeni. Kodwa bathi bedlala ingxaki bathi ufana. Tabedibana nendlala neqhina enyukayo bacinga ufalo. Ngoba ufalo noko bekamthumele airtime. Bekathenge nebhusala ufalo. Ufalo bekazamela umsebenzi ufalo. Indlala yafika. Yafika indlala. Andifuna uveza ubuthakathaka babo. Uthi kungayibona wathi ayizilungu kuba ndibasuse iphutha ndibafake kana yenze badlule enhlaba. Ngoba unyanzele andifuni kanti bengena kwilizwe lokubusi namasi abenevumba likafaro. Bendibulala ivumba enhlaba. Bendibulala ivumba enhlabo. Bemabeka kumeko bangabi namanzi. Babeka kumeko bangabi nasoko. Kodwa baphile kungekho manzi, baphile kungekho soko. Bendilungise ngoba baphile ufana. And ufana bancedile besitya ufana. Kodwa bendilungise ingqondo yabo. Yes. Bayazi uba asisakhomekekanga ufana. Kodwa ukhona onethisimana phezulu. Athi ke ngoku ethethayo uThixo. Ngoba phela ilungisile uSomandla lento. Jesu lapha sinamaceba kafana. Jesu lapha silinyaziwe ukufana. Jesu lapha uyesikazi esidlule kuso. Into yokukhula singalazi uthando lukaThixo sasilimaza nangoku. Asikaphili. Silinyaziwe pakufana. Sakhathazwa ukufana. Sahlukunyezwa ukufana. Emva kwamanxeba asaqaqaba sebuhlungu. Kuyanyanzeleka sinyamezele inhlaba. Sinyamezele ne-wilderness. Ukuthi sasiphilise. Ngoba siba nomsindo msinye, hayi ngoba kutheni, kodwa siqeqejelwa nganxeba kafana. Siza kuphila nabantu sebaxolise ukuthi. Sithanda ukuthanda sifumane emakhayeni ethu. And yasilimazi ibuhlungu yaqaqaba inhliziyo zethu. Ayidibelanga nanto kodwa idibene xa sisebenza. Naw kuyanyanzeleka singene enhlaba. Uthixo asibonise uba kuyaphileka ufana engekho. Hayi kuyaphileka. Athi uThixo nje uyinethisi mani. Kodwa ke njengiyinethisa le mani. Ndiyacela igcineni mana ngosuku olu. Igcine njengosuku olu imani. Ngoba kaloku ndifuna iphele. Uvuke ngomso uthi Thixo namhlanje ngithembe wena. Siphe Thixo isonga sethu semihla ngemihla. Ngoba kaloku sinayo into yokubana siyeke lolunikezayo imana sithembe imana lethu. Singaqokelela ke ngoku igcwala imana. Igcwala for iveki. Sijonge imana simibale lolunikezayo imana. Wathi uThixo ndiyadinga indithembe mihla namalanga. Bathi xa bebuza abantwana sonyantoni imizalo uthi uThixo uyobonelela. uThixo ulungisa ingqondo zabo. uThixo upholisa amanxeba wabo. Ngoba kubuhlungu apho basuka khona. Bekaveza uba kuyaphileka ufaro engekho. Kuyaphileka amanzi engekho, kuyaphileka isonka singekho. Kodwa uphile. Ngoba beka kwindawo yokuba akuphilwa apha, akusindwa apha. Kodwa wathi niyophila apha, isinde apha. Athi ke ngoku lena sifunda kuyo. Athi Moses wabathatha abantu in their caves. Wathi Moses wabathatha abantu in their caves.
wabakhokhela wabahola ngasentabeni wabasusa in their camps wabakhokhela ngasentabeni wahamba nabo bonke wabasentabeni ethi iBhayibhile uYehova wayekhona entabeni zikhona izinto bandla kaKristu uShiko azithethayo entabeni kuphela zikhona ikampu zokuhlangana zikhona iservice esizikhonzayo wena Nkosi intetho Moses kodwa kwanyezeleka abathatha abasentabeni ukhona izinto eziphendulekayo entabeni khona izinto uThixo azithethayo entabeni ngoba kaloku entabeni awuyinjena njena kuyafuneka xa ufika iphenduke ikhona izinto esizifumana ecaweni khona izinto esizifumana kumfundisi oyozifumana ngosike uqhelane nentaba uThixo wayefuna ubasusa kumfaro abaqhelisa impilo yentaba entabeni ukukhazimulo ukubuqaqawulo bathe walutho uMoses wahla abakwazi ukujonga asinangxaki yabazalwane abaninzi kodwa the quality that we are producing izinga labazalwane abayikhoyo kule mihla yadoyikisa ilevel esikhonza kulo yadoyikisa inkonzo zininzi isenzi zininzi but the quality esikhonza ngayo yadoyikisa abantu ababona nokulo kwakuthaveni besitsakulo cawa yabona ababoyiki ngoba the quality that we are today yadoyikisa yeni Samson uSamson akanangxaki kodwa uSamson onenywele ubayingxaki uSamson bayamlanda bamhlekise ubangananywele aboyiki ubayihlekise bahlekise bakhetha ababoyiki uSamson onenywele babona ngosike bakusondela kakhulu uSamson yini thiwa ukuze nathuku xa ungene taxi lekhona abantu abathina yini Thixo ungakhe usincede elavanelo Thixo usipho ulingeni ikhanda endlini theni ifemeli zethu zingabhudukanga zingatshintshanga okusasiliswa liphi ivangeli elinesitiki elenza uguquke liphi ivangeli elivusa amakhaya liphi ivangeli elivusa amakhaya ubone ngezinga esikhonza ngalo sisashiyela uthando sisashiyela uxolo sisashiyela ukugweba lebezi kwizinga loshiyela ngeziphatho zegolide nasezulwini lebezi thatha ngesuku kodwa inyambulo yethu isenyela phakathi nothando yini sike simchile uThixo isimshumayele kusichinele yini ba ungakusincede ukhali keyboard engekho keyboard player wakhe keyboard oh yeah Thixo wami yini ungakusincede uhlabele kwaya ungasibona abantu bawulo siyive yini la isibizo lokugqika sebenamile bathi izamzalwane asikwazi ukuqina iswitch update ihlala yini singayiphendula kwelizwe lonakelele yini kamngabe uvula singake sibizwe simplele ulethisayo siyakhoza ukhoza bathi wesinge sibuku yini ngakho ungene page ma kwethu flash entabeni ziyafumaneka izinga esikhonza ngalo Thixo ethethe izinga esikhonza ngalo yadodikisa ngoba ngithoke ixesha ngajoka izinga lethu ngajoka ixesha ngajoka izinga lethu
Athithakisa bakhona. Sasa abantu abancediweyo bengayanga ku-rehab ngaphela inasa yethu ngaphela sijogile. Sasa abantu abaphilileyo bengabelwanga zabo. Sasa abantu besinabazweni baphinde baziguyisa isipika zenkonzo bengalandelwanga. Soze linyuke izinga lethu singaqhelelanga lentaba. Nxa-ke kulo ufana usakufuphi, ufana usakufuphi, ufana usakufuphi, ufana uyazikhumana uyazikhumana. Asikwazi ukuthetha ngentaba, ufana usakufuphi, ufana usasibona. Sikhululekile abantu ufana usasibona. Asikuphili kwamanyaba abafana. Amakhamandela kababa siyasinda sikhona. Asiyasinda sikhona. Sifuna batata. Kodwa ufana ufuphi. Siyayifuna lentaba. Kodwa ufana ufuphi. Exesha elizophalala lonakele kangaka. Yini singathi siyosenje izinga. Siyabulela umjalo, siyabulela. Siyabulela umjalo. Kodwa kukhona izinga. Ithobele because ngakhipa zayi-4. Kodwa ifutha kathi ithobela akulibalisela ngothixo yabazi. Sakhonza kungekho keyboard. Sakhonza kungekho bantu bathiwa zayi-40 kudedwa khona. Kodwa ifutha ndiyalazi. Ngamazi uthixo liphilisa umuntu engabelwanga hlaza. Iyangithuluka ke ngoku le nto kuba ndiyalazi izinga lokhonza uthixo. Iifemeli zethu ziyaphela sikhona. Iyandihlupha bekuthoba imali esingcwaba umfana wasendlini ozithobileyo ngenxa yento ezitshaywayo. Ndandaziphuthaphutha nathixo kuphi. Ndincede abantu kodwa nohlula ikhaya elihlala kulo. Ndandasisesha izinga lami phansi kakhulu. Phansi kakhulu. Ngicela ukuthuluka namhlanje. Ndinganomamisi ndithuluke ngiyacela. Ngiyacela awuhloli izinga lokhonza kwakho. Bemele asibeke intethe naphosta kodwa usilobalande ngokwabo abantu. Siyamazi ulanda uthixo hayi ngephosta enhle kodwa ngemisebenzi eyenzekayo. Abangaboni babone. Ishosha suku. Singena Facebook, singena posta. Kodwa imisebenzi zibalanda abantu. Athi kube dlula kodwa ndatsala yinto efana ne-network. Besayosela kazanyiwe kodwa bakhule bandikhobe kuleyo. Uthi uyamlanda umuntu athi ngumelithi kodwa navito endibizayo. Bayaphela abantu sikhona abandakela Kristu. Bayaphela abantu sikhona. Kunganjani ke siphuphuke mfana ubekala? Kunganjani ke siphuphuke ufana ubekala? Kunganjani ke sithele ufana nasibona? Mhlawumbe ifemeli zethu ziyenzakala. Mhlawumbe ukuhlala kwethu kuyenzakala. Mhlawumbe soba impendulo kwilizwe elixakekileyo. Mhlawumbe soba impendulo kwimisebenzi yethu. Uthixo wenza imeko yokuba ungabikho soka, ungabikho manzi. Wathi kungekho soka, kungekho manzi, kodwa intaba ikhona. Akukho manzi, akukho soka, kodwa intaba ikhona. And ndiyafumaneka entabeni. Sekonda ibizo sikulo kunje.
akhona ngcono umoshwa ezinkonzweni kubiwe imali ezinkonzweni kuxhatshazwa abantu ezinkonzweni kodwa uThixo uyayibona phakathi kwabo kodwa namhlanje uthi kunjalo kodwa ukhona intaba imeko ingavumi njalo kodwa ukhona intaba kubi kuyatshabalala akhona iphilizo lengcono bathandekayo akuphila kulunge uthatha ixesha kuprofethiwe ukuba nje kodwa kunjalo kunjalo intaba ikhona Telecom iyafumaneka okanye phezu kwentaba siyavuma kubi siyavuma kujabuja siyavuma kuzulukazi kodwa Thixo intaba isekhona nalo luhlala phezu kwentaba usafumaneka phucuka umfana asifundiswa abantu ababhala isikolo kodwa the quality yesithandekayo noma sibayi-5 singa-expect Ndevana i-5 bephelele letaba ngicela ukuthuluka namhlanje kwakhona kwakwangena encaweni ngeluphungu xa ujonga izinga lakho ngabe izinga lakho liyokwazi ukumelana nexesha esikulo cela ukuthuluka namhlanje kwakwangena nami yakho xa uzihlola ujonga izinga lakho lokhona ungaliguqula ilizwe Ngithandaza ngabantu ngingayiqhelanga namhlanje. Ngithandaza ngabantu abathithe ukufika uthethe nabo. Abantu njengoba ithithe ukufika uthethe nabo. Yeah, it just consider the call. Ngiyacela nje uThixo Ngqubeka bekhona ngiyacela nje ukuthi siqhubeke nabathandazana Thixo uthethile yakudlula lokubuzo ngibuzwa ngomfana uThixo ajobe izinga lakho okona khona nje kuziliwa kakhulu yafuna ukwenza bekhoda bengaqondi kwakusekhona izinto ekulungisiwe sayifuna intaba kodwa Thixo asiyoni njenganjani na ngoba ngabuyile ukubuza intaba ayindawo edlalela leyo ayindawo edlalela kanje masithuke kodwa indawo edlalela babhubha abantu bedlala etempileni Thixo sithandaza khona ngakushekela siyafuna unyuka siyafuna ukubona wakhe wamvuthixo ethetha nawe hayi ngomfundisi hayi ngozalwane kodwa wathetha nawe kungekho bazalwane
ulive izwi lakhe. Zinto zasentabeni lezo. Siyavuya ukuthola kwezithuko, siyavuya ukujayiva, siyavuya ukudibana nabazalwane, kodwa likhona izinga okumele sikhonza kulo. Khona ukuyifumane, xa uyifumeneyo uya, xa uyifumeneyo uxela udela konke, uncaba umntwana wakho endleleni xa uyifumeneyo le nto. Xa uyifumeneyo udela konke xa uyifumeneyo. Asizange uzodlala ngawo, asizange uzodlala ngawo. Kukhona izinto esinayo. Ziye sajonga ixesha, sajonga urhulumente, sathi asinokwenza nayo. Sajonga iicawa zethu, sathi asinokwenza nayo. Sajonga iipolitiki zokuhlala, sathi asinokwenza nayo. Ixesha esikulo lifuna abantu bethando, bootata. Morabosina na makora na katia bosa na maya bosa. Ibarana kora na kasia moda na maye hosina na maya ka. Liba kasongoro bosa materia baba bakasuya pa. Materia baba bakasuka daria bosa na karia bosa. Liba kasanda bora bayeke na labo. Liba karabosa na karia baba bakaso. Elibasina na maiko na bosa, liba karabosa babakada, karia kazo kuda mariba kada, ira bakasuna kaya. Oh, thank you, sir. Oshima na matina masi, ira mando koria bakasia do korobosa, mando ya babakasina na marakosa pa. Karabosina karabosa da karabo, Raranda karabosa da riabosa. Father, we thank you very much. Hallelujah. As Basil says on the Bible, God wants us to ascend to a certain place as this generation. I find out that you are born in a wrong time where God does not speak anymore. Our times, the sons of Eli are messing up in the house of the Lord. We are born in a wrong time where God does not speak anymore. The only thing that we know are the stories. But praise be to God. He's coming again in our time.
Sherifana Kaso. Emiria Pusana Karia Bosa. Maniria Bosata Ekaratia Ko. Very Vasita Karia Ko. The Lord is visiting again. Is this also coming into our generation? It's coming in our time. Somewhere arising in the midst of the altar. Those who are sleeping beside the altar, their God is beginning to call them In the middle of the night. Hallelujah. Hallelujah. Before Jinigera Motaka, I'm sensing back about you have dreams, visions. God is giving you vision, but you don't understand what the meaning of the vision is. If there is such person, tell us. But you don't find a meaning of it. You went through a great deal of pain and suffering, and you feel like you have not recovered yet. These times that you went through, and also you still feel the pain.
Siyabona ukuthi